of Class 63. And this is exhibit number 761, Pencampwriaeth Teip, owned by R.W. Roberts and shown today by Sioe Rogers. A dyma ni olygfa, Ren Cylen Priti yn ennill Pencampwriaeth y Cesyg Magu gyda'r adran ec ac yn mynd ar wobr gynta. Ie, y wobr yw wrth gwrs Haddock Dawn am y gaseg orau yn adran C blwyddyn hyn. A dyma chi y gaseg orau ym Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec. Llongyfarchiadau gwresog i'r Ren Cylen Priti.